Kapatut Ida Hyang Narsa Nada Kawata. Kapiséka nada pinaka panyediaan paduka. Yén unduk putran gelah dong suba pantes. Mararis kami. Kéwala temeng ané jani, Paman. Kadropon lantas ia negara. Malunang lantas ia jaya ri sajeroning pasayembara. Né jani kondén lantas pragat ia nunas ajak to nyén, Paman. Yén jani lantas gelah nyirodan kaprabon gelah dini di kauripan. Kénkén lantas pakrimik panjaké, Paman? Pidaging nawegang matur sisip lugra titiang. Yan rereh kang mangkin kapatutan gumanti patut baos Kodéwa napi mawinan. Mapan sabinaning jagi ngentos inggih pinaka naténg nata nyakra dala ri kiring kauripan pamektas. Sadurungé jagi ngrereh sané kabaos Arda Naraswari. Manut kecaping sastra sané sampun mengah. Daki-dakining siwaka guna widya, 20 ing ayusa wau gelas-gelas ramana. Diantukan dumunan suéca kawiné sangkaning kasinatyan Ida, milet dan sayembara sané dumun. Suéca raris déwata déwati makasami ngamolihang Ida ring sajeroning sayembara. Menika dados panjangan. Yén pinih kangkat, yadian sampun Ida majangkepan pinih becik mangkin rinin jagi nunas ajak, nunas daging guna widya kaweruhan, dada titining Sang Nyakra Dala. Men mangkin sapunapi raris? Man, né subuhané patut idin gelah Paman tetimbang ngajak dadua. Mapan iyu suba lantas jangkep alati rabi cara atur Paman. Yén jani cening lantas orin gelah lantas ngeguru, ia ngelah somah kénkén kal. Lugra, lugra matur sisip. Kémaon ri tapengan kadi mangkin prasangga purun titiang ring ajeng Palungguh Kordéwa. Boya tuna pangubaktin titiang ngabéang anuwé taler Ida Yanak, yan pinih kangkat atur titiang. Swadarmaning Palungguh Cokor Déwa ngwawa tan kuasing budi kabaos. Sabinaning titah patut mangkin, sabinaning sané patut mundut pisaman Kordéwa ngiringan. Punapi mangkin yén wantah dadonang Ida Sang Maraga Guru, mangda mriki ka puri pamekas ngicén Ida kadiatmikan, tata titinen Sang Nyakra Dala, sabinaning kadi punika raris Ida ten doh ring rabin Ida, Palungguh Cokor Déwa nampek ring Ida Yanak, beli, beli, yén kéto kénkén mirib. Lugra, lugra, Ratu Agung. Kénkén no. Mangda Ida ngrauhang guru ka puri kéto. Adi anu mabalik puri. Yén iraga masuk murid ka sekolah, apa guru? Oh. Yéning kemanahan, ya. Mangda Yanak nunas ajak irika ring pasraman ring Tenayana. Mangda Ida uning ring pinik-pinikan I Panjak, uning ring panegaran Ida, Ratu Agung. Nawang matur sisip. Ledang malinggih jebos gumanti tatas titiang ring atur minakadi manah belin titiang. Kénkén to. Oh, belih yén Ida Sang Maraga Guru mai ka puri. Mirib sing tatas ban beli ningehang atur tiang. Ida Sang Murdaning Jagat kuasa adan. Sahananing titah, ané patut katitah, mun Ida patut, ané patut kal mundut, baos Ida patut ngiringang. Apa Ida kuangan di puri? Yén kanti Ida tedun lantas ka jaba, nunas ajah, ci kuda kaladiang, linggih puri, linggih Ida. Kala jani kéné tiang mabading matakon kén beli nah. Beli taén mirib masomah. Taén runa mara pangantenan kénkén rasané. Kal joh ké kurenan cara mbok ayu di karang kepatihan. Yén sing pelih ban tiang nulis, sing pelih ban tiang ngeton. Asa liwat kén angkul-angkul beli mbok ayu ba jagjag kauk-kauk. Da ja kanti kal bulanan ngutang somah. Mirib kénkén pamina. Menang, Subarno, menang. Lugra, lugra, paman, paman. Pragatang, pragatang muntu, paman. Ada uliané nyén Paman majugjag nyén Paman. Yén baktin Paman ngajak dadua ngusing ada jalan. Jero matur sisip, boya wénten manah titiang purun ring anggan Kordéwa. Pamekas mangkin Palungguh Kordéwa mutusang. Titiang anggén Kordéwa pangabih, wantah misadia ngiring sabinaning kayun Palungguh Kordéwa. Paman. Yén gelah lantas nunas Ida Hyang Mahayati pang sida tedun mai ka puri, élah pun gelah. Kéwala patut cara raos yéné i Paman aku. Jani kéné nyén Paman, da nyén Paman salah tampi. Jeroning tan wénten kadi sapunika. Kawinan sampun kudu-kudu titiang patut. Putusang mangkin kayun Palungguh Cokor Déwa, titiang misadia ngiring. Paman. Jero matur. Né jani suba panumayan gelah jani Paman. Pang idang di cening putran gelah jani nunas ajak kamu ke tengah kolam. Sambilang nyelekang panjak-panjak kéné, pang nawang wewidangan puriné dini akan mungkin. Yan sampun kadi sapunika lugra matur sisip titiang. Pinih becik Ida Yanak mangkin mangda tangkil ring ajeng. Sapisan putusang kayun Palungguh Cokor Déwa mabisama ring putra yata ring Yanak mantu mangku. Nah, suba nyén ada utusan gelah pang sida tu cening sida rauh mai. Oh, menawi Ida Yanak sampun tangkil raris mangkin. Suryaning putran Palungguh Cokor Déwa lugra Ratu Agung. Maresan aja nyamat raos dia kuni suku di musik. Melang-melang tegang. Ada di peparuman ngadan. Sayuwakti kasih titiang mangkin ring ajeng aji. Banget titiang nunas pangampura. Rauh di ajeng aji buka janine. Sing jaden lén. Nyén buin kabang aji singasana negine. Sing ada dadua tetelu putra laki muda ibawa. Kéwala temuané jani kondén i déwa patut bakal pinaka tedung jagat. Pantesné i déwa patut mlajah kang angga manut. Disubané suba lantas pragat bani déwa nunas. Ditu lantas kapraboné bakal serahang aji kenangan. Yén jani lantas serahang aji kapraboné né. Pang sing panjak-panjak anggoné déwa peplajahan. Pang sing gawé nirdon déwa pinaka tedung jagat. Kéto jeng kayun aji kal ngutus i déwa nunas ajah kema ka tengah ngalah. Mun kéto. Tawagan titiang Ratu Aji. Dados patut pisan sakadi baos duwé. Ring sajeroning pacakan patpat pepalih niku. Apertama sayuwaktiné brahmacari manten titiang turi. Sampun nincap titiang ring grahasta, duaning jayanti ring pasewamaran pemulih. Taler, kantun éling titiang ring baos aji. Kantun éling titiang ring baos ring Ida Dang Bhagawanta. Mangda titiang ngruruh Ida Sang Hyang Aji. Duaning Ida Sang Hyang Aji pinaka dipa. Boya ja manten ring angga sariran titiang. Taler ring turi loka berbuah muang suang. Né sumuané alih aji, unteng ajiné buka jani. Suba madan terang jani putra gelah Paman. Sampun putus minab nemu gelang kayun Palungguh Cokor Déwa sareng Ida Yanak. Pamekas ring Ida Yanak mantu. Mangda Ida taler pada aris jagi rakan Ida ninggal ka Teleng Wanda wénten nang baos. Depang malu belin I Déwa nunas ajah kema tengah. I Déwa dini jenek malu di puri. Duh, I Déwa jenek, I Déwa sumaya. Ada pangabih-pangabih aji bakal ngabih angan I Déwa. Panjak-panjak aji 2 juta né ada bakal ngiring angan I Déwa. Sapisanan titiang. Mangda aji sampun napi. Luwih kadi okan aji. Luwih kadi amungal rasaken aji. Duaning titiang tan pariwangde jagi nilap. Lugra, lugra, sampunang sumenia ring kawéntenan Ari wénten ring puri. Wénten titiang pangapih duwé wak jero makuéh ring puri. Mangkin sikiang putusang kayun Kordéwa nunas kaweruhan gumanti gelis mawali ka puri, maka wénten nglinggihin singgasana duwé. Mapan suba pragat raos. Aji ngajak pangabih-pangabih kéto masih. Sekondén yén I Déwa bakal nilar puri. Lan ka Pamrajan Agung nunas ica dingeh. Déwan patut. Ngrastiti bakti pang sida jelanduh pajalan I Déwa. Paman Arma, kéto masih Paman Agung. Inggih, lugra titiang matur sisip. Paman sapunuan aman, kéngkén sesananing sang. Paudanta kanu mantri. Ritatkala gelah lakar nilar puri. Bang Paman melah-melah pagino yati. Kéto masih banyak, Pan. Tadah rikalaning baya Dwagung urip titiang katur ring puri pamekas ring jagat ring kode padaris. Ngrastiti dumun ring pamrajan. Mat, Durung, mapan suba margi palungguh Cokor Déwa becik-becik. Jai parekan titiang pacang ngemit dacin palungguh Cokor Déwa iki. Ayo begitu, Paman. Kena bakal ke pamrajan. Nah, kéngkén to. Makita kedék ya. Nguai nyendianu maca lontar selit lemah makaleng lontar. Mrebet sada munyin bedil. Tegul di pecu. Mara I Agung ngomong acekung. Ida anaké Agung suka nginutin keneh. Nenek, nenek. Oh, ya nom di bucu ya tekol. Mirib bena moné kanti dadua warnan boké sing tegas sing tedas. Kéngkén katatuan ia i padi. Yén ada nak ngoyong di bucu muntuk da kadéna lema belog nah. To madan lema duak, lema ngrah pangrasa, lema ngrah unadika. Cara raos kai mara. Yén i padi bek makejang ya muntul, nlektekang isin awak ya, nawang ané kén patut pesuang, ané kén patut pesuang. Sing cara iba, pulia padi puyung, jering makeraban, cara suryak siu keneh ba. Kéné nah. Pang sing bena kudu-kudu, dadi pangabih, ngalih bena tongos negak di malu, pling malu bena matur. Yén dadi tlektekang awaké malu ngelah pamineh. Di puri ada sepat siku-siku, ada purana, ada uger-uger. Yén kena beli kéngkén. Yén bena demen masih malajin sastra, mirib jumah lontar pedeben kayang ketika bena malajah. Tingang sastra kapah-kapah, telebang sastra kapah-kapah, jang di poloé, da di basang ba pejunang bilang semengan. Nawang cerita Mahabharata. Di alité Ida Sang Panca Pandawa, Sang Satus Kerawa, kautus ban ajin Ida. Ka telenging alas, ngrereh pangane madan kaweruhan. Di suba pada duur, mawali lantas Ida ka puri, di patut Ida kal ngarsang, ané patut ada ngenti linggih ditu di Astinapura. Kadén makejang para guruné ka puri, Ida Begawan Drona, Bisma, Kerpa, ada mirib putrané mawali ka tengah ngalas. Nyak cai sara pukul-pukul. Kepis ban cai ngitik pukul-pukul. Manusia teka, reja manusia. Di beburon sing ada ngrumat. Wé, wé, wé. Uling mara tiang ngomong, adéng-adéng mela ngalih sikut. Da cara ngaé baju sikut ukudané anggo, sikut timpalé anggo kapah-kapah. Kéngkén to. Kukul kubu senggo tiang saja. Yén i kukul kubu, pastika ada di pondok, di petegalan, magantung si kubu ané uug, méh madénéng, méh hujanan. Kanti kepeng kulit ia, kanti kebes bungut ia matigtig. Ané madingang apa? Sepinane I Katak, I Dongkang, I Inggung. Kuala I Katak, I Dongkang, I Inggung, ningang I Kukur Kupu mamunyi, kasautin bani pindakan bani tluktak. Pesu igel ia, rasa rena ia manyama braya. Oh, yén sing pelih ban tiang, oh mirip bena kulkul panjang. Misi tabuan magantung tegeh di bencingan. Aglendungan bena mamunyi, ia peniba gumi. Apa buin ada panjak kal dot ngedig, nepuk umah tabuan gedé di samping kulkul, amat jejeh panjaké menék di umah iba di bencingan. Jejeh gencar kén tabuan satak tali geti pesu, yén makejang rebut, amat makerapan sakit panjak sakit nyama, ulian petan ba, ulian ia tabuan ané ada di samping iba. I Kukur Kupu misi ia I Katak, misi ia I Pindekan. Nah, yén ada yéh, di yéh nyak, I Katak sing mamunyi, madéndén, amah tetani, bertrok. Wéh, yén iba ngelah pamineh, né mula yasan I Katak mula utama. Yén marasa layah basang sing ada yéh mateman ia ngidang mamunyi. Makerti di tanah palekadan ia, sing cara iba. Gumanti idup di pisaga iba mentik, tulia ka pasiran, onyang pamuktian panjaké pantet ba, pang ngidang gedé-gedé petan ba. Yén I Katak, mula misadia, langkeman sing mamunyi ngenta basang, nindin karang palekadan. Wah! Wah! Misi keneh i déwék bukannya. Celup ban makin aja. Kéwala nén. I Agung suba keclotak. Dini di panjak. Inan daya, ungkil daya, yén suba kéto lantas pragat. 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 Ya, sekata mau daurin nah. Nggih, kari beres-beres kok. Pan pemanggih kok niki. Apa liu sing masrangkap? Apa kalapa? Oh. Sawiréh lakar ngungsi alas matur dama pastika. Pastika ada sarwa manggala, i macan i singa. Nyén nawang nyén, ada gua bisa ada raksasa. Cai suba sregep sarawasan gatra. Sami, bekal sampun titiang matur, niki setata titiang sampun. Woi, siapa apa itu? Ini apa? Ada. Ini paling ada pengguna sama dia, lo. Alah, sing apa ya bendera. Bener, siapa apa sih? Yén ada kedis, ini yang betul. Napi di alas itu pasti ada kalah-kalah. Pasti. Ada macan, ada singa. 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 Ada singa. Singa. Ya, titiang yén pemanggih kalah titiang. Apa senjata adi cakar? Apa senjata pentelan apa? Apa-apa? Apa kenapa, Madé? Madé. Wah, ada kuno. Kenapa, kenapa? Niki jingaken. Pistol. Aduh, alas. Iya, Nini. Kayak gajah. Ngantek gajah bisa mati. Wéh. Mangkin umur. Madurung niki kan di alas. Coba, Dalam tegaran malu. Yén nawang ba macan di opan Chinese gitu. Niki kan Palestina pun jejak. Pemerintahan ini mencoba. Optimis. Yang énggalan, Jang. Nggih, nggih. Ajak kemana ini? Ingat, dan tuna pariyatna ciri gelah. Né suba nincap ring sajeroning alas. Inggih. Aduh, mabulung-bulung, aduh. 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 Iya, pedang bumi, aduh. Aduh, angin mabulung. Cara lilid idup anak mabalih. Uling gedé nyenik-nyenikang, inggih ten kenapi burung celepuk makan kedondong, tepuk tangannya dong. Sané bertepuk tangan rezekinya dilancarkan. Ida dané titiang pamedek sané mabalih titiang pasti berpikir, "Ih, sengap celuk kontong mas to sing." Tiang nyamané sakéwanten lén mémé lén bapa. Inggih, titiang pelawak pendatang baru polih ngayah niki ring Pura Ulun Danu Batur. Orang bijak membilang, "Tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak cinta. Kalau tak cinta, terpaksa saya perkosa." Apanya yang diperkosa? Kebodohan dan kemalasan. Adan tiang Sempol ABCD. Sempol ABCD wénten artiné, sem semeton, pol polos, tiang semeton polos, pupang telu mapaksin. Ampun suud makpak-makpak sanal. ABCD anak Bali cinta damai. Anak bogbog cara délem. Yadiastun goben tiang cara kuluk, tiang ten taén nguluk-nguluk, yén mogbog pepes. Aduh. Pang semangat ida dané titiang ngayah driki polih nangkil ngiring ngibur ajak titiang. Penonton siap? Ke gong. Dija buin titiang mangalih, jegégis kadi I Déwa. Ayu, bah, tukang empur tidur nih. Jegégis kadi I Déwa. Ah, ondén. Jegégis kadi I Déwa. Ayu. Asing manolih, asing manolih, ya Buddha paling, ya paling Buddha. Nang, nang, ning, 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 nung, ning, nung, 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 ning, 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 nung, ning, nung, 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 ning. Cak! Ah, pang kénten. Tepuk tangan buat seka gong duwé nuwun. Pang kénten buat seka gong uli Tegallalang, jasang semangat. Gianyar guru seni. Dulu. Cuk. Ah, pang kéto, Bu. pisan. Tek, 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 tek. Nah, panggil dulu, Bu. Sang Hyang Bayu tumedun matempahan Sang Anoman begitu. Mijil maring jagat Alengka pinaka duta. Wah. Wah, ngunduk ambuang. Lah, angke anu. Dung, dung, pak, dung, pak. Awang ngunduk. Tiang dadi parekan ten padidian ngajak nyama. Iji jambul né, Bul, pesan panci, Bul. Bul. Masih ramé, no ramé. Memedi metekep nih. Asli anak Batur Pandawanci pamalih nih. Memedi nih. Adi memedi. Menawan memikat di hati. Wih. Jani engkén keneh ciné jani nih. Keneh cang, orang bajang-bajang ini, bajang. Bajang-bajang, bajang pedang. Punang gati ngugu nak muani nih. Nak muani nih kan makejang SKSD. SKSD, sok kenal, sok dekat. Sing. Mun apa artinya SKSD? SKSD, satu kata seribu dusta artinya. Woi. Contohnya, sayang di hatiku cuma ada namamu. Apa saja ulian ragané, engsap aja lamané, anak muani boban. Sayang, kamu cantik sekali. Berarti sekali cantikmu kedua dan selamanya bocok. Makanya punang gugu nak muani nih. Kecuali tiang. Woi. Ci gugu. Mau. Apalagi nak muani makejang dari produk makanan minuman. Ngaku selalu nomor satu. Contohnya? Mie ABC, makanan siap saji. Sayang, aku siap menyajikan apa yang kau pesan, kéto munyi nak muani. Mie ABC. Au. Kopi ABC. Kopi ABC. Sayang, aku siap menghilangkan pusing dalam kehidupanmu, kéto munyi nak muani. Kecap ABC. Sayang, aku akan memberikan kenikmatan dalam hidupmu, kéto munyi nak muani. Napi malih ABC nggih? Baterai ABC. Sayang, akulah pria yang kuat dan tahan lama, kéto munyi nak muani. Nawang ci arti pria ABC? ABC. ABC, aligator, buaya, krokodil, patuh. Wih. Apa, aligator, buaya, krokodil. Yén suba uluk-uluka mara nyebak. Ah, ah, Bé, yang dulu, Bé. Ini anu, muani ABC. Apa tuh ABC? ABC. Anjing basong cicing. Apa? Anjing basong cicing. Anjing basong cicing. Au. Apa madan basong? Anjing basong cicing, dog. Basong nu apa tuh? Dog patuh. Dog. Kuluk patuh. Oh, yén cang di Bangli basong tuh ni madan basong. Basang tuh ada. Oh, basang. Oh, bahasa apa basong itu? Basong bahasa Karangasem tuh. Oh, Karangasem yang kuluk cicing basong ada nih. Oh. Ih. Ingetang sudarmané. Oh. Awak dini ngayah. Di jagat. Pejarakan. Pejarakan. Ngiring Déwa Agung Ayu. Bedowati. Bedowati. Oh. Dini saling kiri dong, rodo muyung datangé suba pada pesliwer. Ngiring-ngiring tangkil gitu. Sing tangkilin. Sing tangkilin. Hah? Bukan itu. Bagus, medal, bagus, medal. Barong, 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 barong. Barong, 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 barong. Barong, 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 barong. Barong, barong. Barong, barong, boleh barong nih. Nah, nah, nah. Aku ya habis boleh barong aku nih. Oh. Celuluk apa barong nih? Nah. Sangat diikuti. Wah, wah, Gopala, Gopala, Gopala. Gopala, Gopala, ini, ini. Gopala, Gopala, Gopala. Lawan, Pak, lawan. Magenep dua kau suud barong Gopala. Ngiringang Dua Agung Ayu 87 harus gitu. Aduh. Sekali kau kesel bobang, jak nyeng, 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 jak juara satu. Apa, hehehe? Wih, mat-mat jani nih. Nih. Sing nawang punya. Hah? Rasain lo di bat-bat Dua Agung Ayu 87. Nyén raji 87 gawat-gawat ci munyi. Jero nika 87, titiang ngenep. Apa raji? Jamul tuh. 87 gawat-gawat, cai. Napi iwang ni 87 tuh? Eh, lasan, ci lasan. Lasan, ci. Ci lasan. 87, 87. 87 orang gila. Nih. Sira ini kan 87 orang gila. Nih, kulo sampel. Uning manuning. Duaning yadnya puniki ring ulun danu. Mangda ring delapan penjuru uning. Tetujoné ngabdiang jagat Bali. Mangda landuh. Eh, dua. Kelasané. Dua, dua. Peh. Ada. Punapi, punapi. Titiang nanumen niki ngayang ngedel drama. Ah, langsung rangkian. Padahal. Ada penontoné. Punapi penontoné. Wih, semakin malam semakin ramai. Duaning titiang niki nembé ngaturang ayam niki kan kénten nggih. Mangkin iring ya. Kénten dumun nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Tan konyang orang Swastiastu. Sira ja sané tan nguncarang Om Swastiastu gelah mangko ago bulan. Dah, dah. Mana bisa, mana bisa? Ini gelah mangko ago bulan. Ulang, ulang. Wih, Om Swastiastu. Bagus, bagus. Eh, takut gelem. Nyén orang ci gelah mangko ago bulan. Dong, Ratu. Eh, cang lah tunangan ini nawang ci. Madué tunangan tuh. Dué tetakon. Yé, sing tawang ci tunangan cangé. Uring batur niki tuh. Sira pesayangané? Carik sing misi ya. Carik sing misi ya. Nyat. Nyat. Sang. Sang. Pak Gersang. Pak Gersang. Bangsa mara cakep ini. Om Swastiastu, Bu. Ampun wedang. Madan jelema nika Pak Gersang nika. Gersang cicak seperti nasi nggih, kuda sempol cai. Nang sempol jambul nika Gersang adané. Dija tu kenal sareng nika? Iya, mara cangkem dini. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wedang dumun. Wedang dumun. Wedang ikhlas. Wih. Titiang anu mantenang driki jagat Batur, jagat Bangli. Cak mula bersatu. Ulian Covid-19 2 tahun sampun matilas. Bersatu. Mangkin sampun mulai macihna tamu mancanegara sampun wénten datang. Bersatu terus. Bersatu terus. Mudah-mudahan ekonomi Bali semakin meningkat. Mudah-mudahan kan kénten. Nggih, pang mresidang jagat Bali né semeton ané mayadnya sakadi puniki. Benar. Sing cang uling tuni cang bengong. Tadi bengong. Celedek kencang. Bén, wah, bén kamera cingakné bén, wah. Bén buka masuk, wah. Niki penonton setia. Session pertama wénten Cupak Nguyak Api. Nomor satu, Bu. Session kedua drama gong. Oh. Session ketiga malih jebos calonarang nampak pendiri saking Tangkup. Sempol cai. Napi? Uling tuni ci jaga mik-mik, jelek dagang pinang kelamé kan. Atur bungut ci, Pok. Atur bungut dia. Man. Berarti lah dua bungut tu. Ya, unin. Cangkem ratu kadi bungut buaya. Bén ci orang cangkem isi bungut. Boleh tu, boleh. Boleh. Buaya akan orang ci cangkem, cang bungut orang ci. Ini dua dia. Ijo ci belajar. Cangkem ratu kadi bungut buaya. Cangkem ratu kadi bungut buaya. Amun iwang nika bungut atu kadi cangkem buaya. Wah. Ci mau ngejang-ngejang sajane ci. Cek setuju beli ci ini. Ampunang galak-galak tu. Nah, ci ini. Punapi Anggo Agung mapinang. Libur nayang, ayo lén tuni yang naro kenyal yang ikan barong po. Lima diangkat di semutan. Menapi kayunang, nggih. Tapi kayunang. Ah, magending. Magending. Ngambel, magending, ngambel. Baca, cang, cang, magending, cang, magending, cang, magending. Nah, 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 jani jang magending. Dua Agung nuhun magending. Heeh. Ni, napi judul lagu ni? Nah, jak nengel lagi nah, wajah nyawab dogen. Ngisi-ngisiang mik pada cang. Anak menyonyo ya menyanyi harus ngisiang mik. Cang ngawag-ngawag ci melagi bungut ci ya. Menyanyi. Nah, lah kita turun. Listen tu, listen tu. Nah, nah, nah. Ini cang yang, ini cang plek nah. Tadi cang plek. Penyanyi tengah. Nah, sing ngawang, cicak anak-anak sang cik, dia ngegas nah, ci. Mesti nang pangkong tu kene. Beli, beli kadek saja beli jani singa. Sing ada ngayahin kuat idep padidian. Yening peteng apa keh sing kedinginan? Krana beli sing ayahin Kasihan beli kadek, kasihan beli jambu, kasihan. Oh, kasihan. Ada jengawalek sira beli mula jambul, japin beli jambul, kena beli tusing cabul. Sira jambul ulian kena ema gundul. Beli ke salon ada lacur gunting puntul. Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang bungkus kaput. Saput ané kéngkén demenin beli. Saput kulit ané tusing mabaju anget gati. Pluk. Cerancang cang ketempluk. Ini kan ketempluk. Cok kenyam kenyam ke ketempluk ini nah. Leonard perintah nih. Cerancang cang ketempluk. Rejangé moglong-moglong, jité gedé-gedé. Rejangé moglong-moglong, jité gedé-gedé. Ngrendeng asam urat, nang, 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 jeng, jeng, jeng. Gending baik, moglong-moglong gitu. Nah, dengan apa kata tuh di jalan raya gending apa? Ane Adila ayu pekapah inanya bangin Bali. Adila ayu pekapah inanya bangin Bali. Sai ngambul ngamres ngomong metajen, dengugul nak demen, men kadung macelep, lebih ang utah ang tila, lengah beli bareng ngelah. Hei! Di menange apa dage dong raosan. Di menange apa dage dong raosan. Cang sing nage apa? Pipis liu mapunda telahne alo utang ngeden-ngedenan kanti tunggu tanggal main indip ja sertifikat ne. Uling tuni bebancang ci. Monto gedeg basang cang pas ngencot ci. Iya, sing niki, sing niki. Cang sing ngeramak. Eh, Bang. Tegak, ci. Oh, iya, duh. Ada gubuk sama butuh, ci. Nih. Nih, nak sing gedeg. Kudang tiban kaden. Utus ditu dadi pelit sandi. Dong. Tekane setiap tanggal 1, asal ba tanggal 1, mara teka nampi gaji. Gaji sertifikat. Untung kan hitung nih. Ngelah kene dua gong, jag sing ya taen hitung no. Nyak nganten, nyak tuara. Santai, Bang. Tanggal 1 buat saya juga. Hei! Memunyi, Cing. Om. Napi nikang palungguh cokor ida. Ngelah pangabih sing taen palungguh. Sampun musan palungguh cokor ida maksana. Om. Mengkengken. Sapanangkil titiang mangkin ring ajeng palungguh cokor. Pacang wenten sane adalah titiang. Oh, berarti sing pocol gelah ngutus paman kemu sing keto. Kengken paman bagus. Saking 20 tiban ngendikang ngantosang kadae samangkin. Wau titiang sida nangingin kayun palungguh. Menapa awane adi paman mara tagel kabeh gelah? Mengkengken. Oh, mirip paman. Ngerik-rik pitu ekan-ekan sane suba lakar jalan paman to. Kengken. Sakaning ekan-ekan titiang putraning Kuripati sane mangkin nunas saja. Ulian ekan-ekan pamane jani. Waduh. Weh, sing pocol ngajeng paman dini dipenjarakan opiring lengser. Hore, hore, sukses. Eh, sukses. Kar nganten gelah nih, sukses, kar nganten. Sukses. Aduh. Om. Iya, paman. Ring sampune Ida ring margi tak ada kekewan. Titiang medalang kawisesan titiang. Jajalanan, pang sing pocol paman dini, kesengoheng sakti ilang-ilang. Jajalanan paman. Makanya titiang angin minus. Angin minus kae paman. Waduh. Begitu? Ri sampune keni angin minus. Sinah putraning pacang kampih. Kampih, ayo penjarakan. Wih, hebat. Mantap, Po, mantap. sing nawang. Prapatih andel. Tapén kijang iring-iring. Pang sing kumis kéné cara lelawah. Oh, aduh. Nyambut titiang. Nyén dotan cai di Batur? Titiang ring Batur niki, ané baju merah niki. Baju putih tuh. Oh, Tuan Baru Agung Pecel Cinta Buta itu ada. Semenjak mulai itu semua putih merah, Cak. Wéh, awas suka tua, ané tua alih. Méh, nyanyi dia. Agung. Kéngkén, Paman? Mangkin titiang pacang ngrajah. Bakal ngrajah gelah tadi sini. Apa? Men, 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 énggalan, Paman. Eh. Énggal gelah nganten, Paman. Oh. Jamun, kang kemu cai malu. Jelek. Mapan bener lakar ngrajah. Lakar mesbah sastra sing bapak. Dados bisa. Sing dadi. Betul. Cenik berat gitu. Bepani, cai. Nggih, pamit pun, mai, Pon, mai, Pon. Mama, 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 ini padat lunas apa? Mana, mana, mana? Ayo, nganten. Oh. Éngkén, Paman? Sané mangkin napi sané aturang titiang? Nah, no palungguh Cokor I Déwa nginutin. Kéngkén, cak pokokné cak milu, cak tuutin. Kéngkén cak tuutin. Ané penting maan buronan. Oh. Kéngkén? Sané mangkin titiang pacang ngrajah lidah palungguh Cokor I Déwa. Mara layah to. Cak sing kéngkén, cak kukuh to, Pak. Sané mangkin, tengkleng cokor palungguh Cokor I Déwa. Tengkleng. Eh, halo. Selep lidah palungguh Cokor I Déwa. Tengkleng mesti nyelep nglayah, betul. Nah. Riana Patih Mangro. Sané mangkin, saya tuh palungguh Cokor I Déwa. Mana tengkleng, titiang rumusan macam apa? Kondén. Burung. Pénéng aku. Pénéng, Kleng. Pak Jering, Pak Bagus, Pak Jering yang apa Jering? Jepak Pak Desa, Pak Jering. Ri sampuné titiang ngrajah palungguh Cokor I Déwa. Kéngkén jani, Dén? Sané mangkin palungguh Cokor I Déwa mangda mlajah mamargi. Mlajah majalan, Nénten dados mamargi sakadi nak rangsang. Pang alus. Patut. Pang cara nak bajang petang. Mamargi palungguh Cokor I Déwa. Banyak, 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 banyak. Sira sané ngaksinin palungguh Cokor I Déwa? Jaga gong. Cegek. Cegek. Oh. Kéngkén, Paman? Sané mangkin lunga palungguh Cokor I Déwa ka tepi siring. Ka tepi siring jani gelah kéto. Yéning wénten palungguh Cokor I Déwa manggihin anak lanang. Anak lanang. Putih. Putih. Bagus. Bagus. Mapanganus bareng renyep.